Numal Momin, go back! Go back, go back! Numal Momin, go back! Go back, go back! Numal Momin murdabad! Murdabad, murdabad! Numal Momin murdabad! Murdabad, murdabad! Numal Momin murdabad! Murdabad, murdabad! Numal Momin down, down! Down, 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 down! Numal Momin down, down! Down, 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 down! Numal Momin down, down! Down, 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 down! Numal Momin high, high! High, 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 high! Numal Momin go back! Go back, go back! Numal Momin go back! Go back, go back! Numal Momin go back! Go back, go back! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! Numal Momin down, down! Down, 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 down! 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 Numal Momin down, down! Numal Momin down, down! Down, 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 down! Numal Momin down, down! Down, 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 down! Numal Momin down, down! Down, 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 down! No Autonomous State! No Autonomous State! No Autonomous State! No Autonomous State! No! Numal Momin go back! Go back, go back! Murdabad! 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 Numal Momin murdabad! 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 Numal Momin hakhu! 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 Numal Momin down, down! Down, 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 down! Numal Momin down, down! Down, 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 down! Numal Momin go back! Go back, go back! Numal Momin go back! Oh, pini ladak Doctor Numal Momin amephi kekai pon lasi, bangso kit pon along abang pon along. Acha pini nangtum me kekai pon. Pini ilitum Numal Momin ba labangso akumlin me kekai nangtum abangke lasonlo je portal isi social media theklonglo je. Ilitum, alanglitum la media ako tidom karjulo je, Autonomous State puthak apot. Lasi Autonomous State pu karju ke lake alang thaklo, Autonomous State itum dorkar avelo. Athema Autonomous State nampa ta itum power daksi do. Longlaplo, so se pu. Lasi labangke Numal Momin kepalu ma mate keningje binong kopi politics ale kechange aphansi alang kaningje ma hala abang matha nangkokpo. Lasi ala chinilo, la chinilo pen lasi Numal Momin abangke labangke anti Autonomous State. An ulo ulo anti Autonomous State si denglo. Lason sem lage. Athema election kali pulote alang abang lason ni deni. Ko mentu na re. Athema kedamtang me apa na theklonglo je. Kuki ladak da regional conference kaprek kaprek pai. Ini la. Lason a conference si tuan dola. Lasi pini abangke Numal Momin abangke pangthek nangpo lamai anti Autonomous State. Numal Momin ke lasi alang kan abang kevang bilang adi kami. Non alang kaningje abang chi-en nangpo. Chivideo nang alang, so alang ke chivideo nang. Autonomous State, dulu. Autonomous State abangke lalun kita abang dulu lo. Hala, chivideo hor ek, chivideo chok labangke, power si harus kuat si kaningje tu. Labangke Karbi Anglong kan si, mane, yang kan ningkan tiko phoke kan si mane, chini pun ke lu si kan ma. Mane, mon mon labangke, labangso kaningje binong ma, labangso kapinrin ma, labangso mo, mane, kali pe rang yang ni bangke, kuna ma mo mo program abangke se bangke thampi dun alo. Jongsi laso alam chivideo re pute nangli. Labangso alam chivideo re pute alangtum kuna ma labangso mo mo program abang itum ke se abangke oppose ko lage. Alangtum amelong si dun paksa labangso oppose ya. Athema dak abangke. Dak, angtan pen kedo kaningje pen bang bini kala. Angtan pen kaningje pen bang bini kala Karbi Anglong. Article 244A ke dak constitution along tok dak ahormu kedo. Avi aphi ke kithi nang kedo. Lam dodet pen aphi si na alang abangke labangso alam thenang kaningje na pa-oi poi abangke. Itum ke hojone, hojone athema lasi anti Autonomous State binong lage. Lasi anti lake chivideo re pute itum ke bang ilang ani hormu mon mo aprom kona ma ke se pen itum dun paksa dak thamthi dunji. Nalo. La Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat atum ke arjikeng klui pen Hemprek aphan kar-ilo lapen kanchir asonlo. Lasi alang lason kaningje haidet ke la konat pen kopi kosonsi la kaningje haidet lason nangthanji. Hello, hello, alang abangke je labangso pu isi politics pathupo. Halaso policy si politics pathu si dak Bokajan abangke pinan abangke dak Hemprek aning kanghe atum do. Chinine, just chepaklang kle sitame labangso along abangke kevangji lang apo politics abangke non labangso non ST labang atum an abangke alang ke chi kepon eji halangso abe labangso beng ke pathuji aphansi bor-ilo kedamtang ta sonsi klem non abang ta sonsi klembom. Lasi labangke non dak ST lapen non Karbi dak kedo atum prong Bokajan alo kedo prong ta buji nangji le, Numal Momin abangke ladak non Karbi so politics pathu pensi sentiment pensi klembom si alang buji phaibom. Lahelo. Jelo, ladak Bokajan LAC MLA lo, alang Deputy Speaker, alangli la-an chok kali lo charli thek pame abang, well educated amonit, alangli doctor somasi lo kethan mode inut professors pensi MLA kemansi non deputy speaker keman abangke lake therak memepik alam pen hiji memepik alam. Lasi nelitum pu KSA, ASDC Youth Front, publicity secretary, lapen itum Forum for Hill Autonomous State Movement atum pensi itum dak KSA do-an, itum dak isum chingrumsi alangphan condemn lo. Lapen laso condemn abangke nanglitum kadokave dak Bokajan LAC along kedo akhei atum an, Karbi pupe, itum Inglongso do-an, kadokave arat atum an dak cherapsi alangphan condemn nangji, lapen condemn lo, lapen ke Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao pen alangliphan condemn nangji. Athema non apor ahut, non apor ahut, Central Sorkar, Assam Sorkar, Karbi Anglong Autonomous Council along sorkar atum ta BJP asorkar le do puno itum mane hemprek aphan nangchingkipo, chiklo jonthom angbong pu Jakhong po 11 pen July 11 pen chiklo jonthom angbong nangchingkipo pu ningje-etlo. Karbi Anglong Autonomous Council leadership atum ansi Delhi damsi appointment ke-en dam aphan damlo, arrangement klem dam abang. Lason apor ahutsi Doctor Numal Momin abangke, ot Article 244A ke nangnelo ke, ladak abangke itum kopima kenai ke dolaplo ke. Lahai medical college ta ho pen chenglok kadokave anta university anta lake autonomous state along doma pu. Autonomous state ke methang power ke la-an susi si chiklem unang ilitum ke. Lasi alang nangthan nangji abang kali, alang inut professor keman pensi alang ladak MLA keman ke lahai si kecharli long ma. Laso apotsi chokchepik anlo, lasi alangli laso statement abangke, laso lamthe abangke alangli chi-withdraw vek nangji, alangli chokchelo pu chipu vek nangji, lapen ke autonomous state aphan non kachingvai along alangli ta jakong horang bidi sore pen nangchipidun nangji pusi itum pulo. Kalilo pu ta alangliphan blame po, alangliphan pupo. This is what the Forum for Hill Autonomous State Movement includes ASDC, APHLC, Jem Sanse faction, and we the KSA all come together protesting against his statement yesterday that Article 244A is not necessary, which really is uncalled for. The statement that he made was trying to hoodwink the people. He is a well-educated person, but in spite of that, to gain political gains, he tried to get himself shielded by taking the name of Doctor Himanta Biswa Sarma is very unfortunate. He is trying to be very smart. That is not at all acceptable. It's disgusting. Therefore, from this time forward, I request the people of his own constituency, Bokajan, Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao, must condemn him. If not only Doctor Numal Momin, because the central government, state government has made an assurance that within 3 months from last, this 11th of July, that the government of Assam, Karbi Anglong and union government is going to have a tripartite talk in regards to the implementation of Article 244A for the three hill districts of Karbi Anglong, Dima Hasao and West Karbi Anglong of Assam. Therefore, in this time, in this truthful time, making such a statement is very unfortunate. We really condemn him. Therefore, we strong against him, we strongly against him, and he must go back. Okay, thank you. Mean, Deputy Speaker, Assam Legislative Assembly, তেখেতে খুব আমাৰ কাৰ্বিৰ কাৰণে এটা খুব বেয়া এটা কথা ক'লে। বিশেষকৈ যিটো নেকি Article 244A, implementation of Article 244A বা অট'নমাছ ষ্টেট যিটো আমি বিচাৰি আছো, আমাৰ কাৰ্বি ৰাইজে আজি ইণ্ডিপেণ্ডেন্স পোৱাৰ পিছত 22 বছৰ পিছত এই 1969ত আৰ্টিকল 244Aটো তেতিয়াৰ কংগ্ৰেছ গভৰ্ণমেণ্ট আছিলে, সেইবিলাকে আৰ্টিকল 244Aটো ইনচাৰ্ট কৰা হৈছে। তাৰপিছত আমাৰ কাৰ্বি ৰাইজে ইমান লেখা পঢ়া নাই আৰু কনষ্টিটিউশ্যনৰ বিষয়ে নাজানে, নজনাৰ কাৰণে 1986ত যেতিয়া নেকি আমি কনষ্টিটিউশ্যন আমি খুলি চালো, দেখিলো, তাতে লিখা আছে আৰ্টিকল 244A, তাতে লিখা আছে অসমত আৰু এটা ৰাজ্য মানে state, state within a state, এটা সৰু ষ্টেট তাতে ক্ৰিয়েট কৰিব পাৰে, বনাব পাৰে বুলি তাত লিখা আছে। সেইটো হ'ল 1969এ তাত আমাক লিখিছে। আৰু 86এ এই মাছ মুভমেণ্ট ধৰি 1986 ASDC, Karbi Anglong, KSA, তাৰপিছতে আপোনাৰ KSA, তাৰপিছতে এইবিলাক কাৰ্ছা, গোটেইখিনি ৰাইজে তাত কংগ্ৰেছ আৰু চবেই তাত মিলি পেলাই 1986ত এই মুভমেণ্টটো ষ্টাৰ্ট কৰিছিলে, মাছ মুভমেণ্টটো। তাৰপিছত এতিয়ালৈকে যদি আমি চাওঁ, আজি 40 বছৰ আমি যুঁজি আহিছো, ষ্ট্ৰাগল কৰি আহিছো, কিন্তু এতিয়ালৈকে এই অট'নমাছ ষ্টেটটো পোৱা হোৱা নাই। আৰু এই 40 বছৰ ধৰি যিটো আমি ইয়াত ষ্ট্ৰাগল কৰিছো, ইয়াত বহুতে জেলত গৈছে, বহুতে পুলিচ পৰা মাৰ খাইছে, আমাৰ কাৰ্বি জনজাতিৰ ভিতৰত ভাগ হৈ গৈছে, বিভাগ হৈ গৈছে, ডিভাইড হৈ গৈছে। কাৰ্বি বিলাকৰ কিছুমানে জেল গৈছে, কিছুমান মৰিলে, কিছুমানে পুলিচ বুলেটত মৰিলে। সেই 40 বছৰ ধৰি আমি বহুত কষ্ট আমি কৰিলো, বহুত ভুগিলো। তাৰপিছত আজি যোৱাকালি তেওঁ যে আমাৰ অট'নমাছৰ বিষয়ে বিপৰীত কোৱাটো আমি একেবাৰে ভাল পোৱা নাই আৰু তেওঁক আমি কণ্ডেম কৰিছো। কাৰণ বিজেপি চৰকাৰে এতিয়া আমি তেওঁলোকৰ লগত আমি যোগাযোগ কৰি আছো আৰু আলোচনাত বহি আছো। অট'নমাছ ষ্টেট যিটো আমাৰ বিচাৰি আছো। যোৱা 11 তাৰিখে আমাৰ chief minister doctor Himanta বিশ্ব শৰ্মাই আমাক কৈছে যে আমাৰ আছাম গভৰ্ণমেণ্ট ফালৰ পৰা আমি একো ক'বলগীয়া নাই, আমাৰ একো অবজেকশ্যন নাই। আপোনালোকে যিটো বিচাৰি আহিছে 1969ৰ পৰা যিটো কনষ্টিটিউশ্যন লিখা আছে, সেইটো আমি পুৰা ৰাইজ, আমি, কি বুলি ক'ব, এগ্ৰী আছে বুলি তেওঁ আমাক দিলে। তাৰপিছতে তেওঁ নিজেই কৈছে যে ট্ৰাইপাৰ্টাইটক 2 মাহ বা 3 মাহৰ ভিতৰত দিল্লীত আমি বহিম বুলি তেওঁ আমাক ধুনীয়াকে আমাক এটা এচুৰেঞ্চ দিছে। সেই এচুৰেঞ্চটো দিয়াৰ পিছত বিজেপি চৰকাৰ ইমান ধুনীয়াকে আমাক ৱেলকাম কৰিছে, ইনভাইট কৰিছে আৰু টক জক হৈ গৈছে। আৰু এতিয়া 2 মাহ বা 3 মাহৰ ভিতৰত আমি দিল্লীলৈ গৈ আছো। বিজেপি আছাম গভৰ্ণমেণ্ট, তাৰপিছতে চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট, তাৰপিছতে আমাৰ ফৰাম, আমি তাত দিল্লীলৈ গৈ আছো। আৰু বিজেপিক ইমান ধুনীয়াকে আমাক বুজাইছে যে আপোনালোকে যিটো বিচাৰি আহিছে 1969ৰ পৰা এতিয়ালৈকে পোৱা হোৱা নাই, এই গতিকে মই আপোনালোকৰ আছো আৰু ছাপোৰ্ট কৰা আছে বুলি কৈছে। আৰু বিশেষকৈ আমাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং, আমাৰ চিইএম, কাৰ্বি আংলঙৰ চিইএম, তেওঁ আমাৰ বৰ্তমান যিটো নেকি মুখ্যমন্ত্ৰীৰ লগত সদায় যোগাযোগ হৈ থাকে আৰু অট'নমাছ ষ্টেটৰ বিষয়ে তেওঁ কৈ থাকে। আৰু সেই কৈ থকাৰ কাৰণে সেইদিনাখন 11 তাৰিখে যেতিয়া আমি গৈছো, আমাৰ মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে আমাক একো বাধা দিয়া নাই, অবজেকশ্যন দিয়া নাই, কিন্তু আমাক ছাপোৰ্ট দিছে, ষ্ট্ৰেটেজিবিলাক আমাক দিছে কেনেকে কৰিব লাগে বুলি। আৰু দিল্লীত আমি একেলগে যাম, বহিম আৰু অট'নমাছৰ বিষয়ে বহুত বছৰৰ পৰা মই গম পাই আহিছো আৰু আপোনালোকে পাব লাগে বুলি আমাৰ মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে আমাক আশা দিয়া হৈছে। তাৰ পিছত যোৱাকালি যিটো মোমিনে যিটো কথা কৈছে, সেইটো তেওঁ ইমান ইগনৰেণ্ট নেকি, তেওঁ ইমান নাজানে নেকি, ইমান ইনফৰমেশ্যন নাই নেকি যে central government, state government এতিয়া ট্ৰাইপাৰ্টাইটক হ'ব এতিয়া। আৰু অলৰেডি নিউজতো ফ্লাড হৈ গৈছে আৰু CM, chief minister নিজৰ পেজতো লিখিছে বোলে কাৰ্বি আংলং যিটো সমস্যা আছে, অট'নমাছ ষ্টেট যিটো তেওঁলোকে বিচাৰি আছে, এই কথা লৈ পেলাই আমি দিল্লীত বহিম, ট্ৰাইপাৰ্টাইটক বহিম বোলে তেওঁ অলৰেডি ডিক্লেয়াৰ কৰাইছে, পেজত দিয়া আছে, মিডিয়াত দিয়া আছে, তেওঁ দেখা নাই নেকি এইখিনি বস্তু? এই গতিকে আমি খুব দুখ পাইছো আৰু খুব বেয়া পাইছো আৰু তেওঁক আমি কণ্ডেম কৰিছো। তেওঁ আমাৰ anti autonomous state মানুহ হয়, তেওঁৰ এণ্টি কাৰ্বি মানুহ হয়, এণ্টি ট্ৰাইবেল মানুহ হয়। যিটো আমি পাবলগীয়া যিটো অধিকাৰ আছে, আমাৰ ৰাইট আছে, কনষ্টিটিউশ্যন যিটো লিখা আছে, এইখিনি বস্তু।